Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no yuav coj nej nrog rau cov ntxhais ntawm no tuaj mus khawb ntsug nyob rau lub laj ciam teb Laj Txaus los yog ciam teb Nyab Laj thiab Nplog. Peb Hmoob ib txwm noj ntsuag xyoob qeeg xwb, tej zaum muaj ntau ntau tus tsis tau noj cov ntsuag uas hnub no yuav coj nej tuaj pom ntawm no. Cov xyoob ntawm no loj loj zoo ua laj kab yam nej pom ntawm no. Cov xyoob no lawv hu ua xyoob iab, xuam ntau muaj nyob rau teb chaws Las Nees Nkaus thiab teb chaws Moos Huab los yog Xais Cas Phos. Lub laj ciam teb Las Nees Nkaus tiv ntho rau puag pem Moos Huab yeej muaj cov xyoob no ntau kawg nkaus. Cov xyoob no nws tuaj thaum lub 2 hlis ntuj txog ntua rau lub 4 hlis ntuj 5 hlis ntuj no. Cov xyoob no yog thaum nws tsis tau tshwm ntawm poom av los yog nyuam qhuav tshwm kiag lub ntsis nplooj xwb, koj khawb coj los noj, muaj qee thaj tsam kuj iab, qee thaj tsam kuj noj tsis iab. Yog li no nyob rau thaj tsam ntawm no, lawv kheev tuaj khawb thiab tuaj lov cov ntsuag no coj mus noj. Cov ntsuag uas nyob rau thaj tsam lawv tuaj khawb heev ntawm no yog cov ntsuag qab zib los yog cov ntsuag tsis iab. Tiam sis cov xyoob ntawm no puav leej yog xyoob iab tag nrho xwb. Lub hav xyoob ntawm no nyob ze rau ntawm lub laj ciam teb uas yog ntug dej Naj Phaus. Cov tuaj khawb ntsuag ntawm no yog cov tub rog zov ciam teb thiab cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau ntawm lub zos Thooj Pes los yog lub zos ze ze ntawm ciam teb ntawm no. Tus ntxhais ntawm no yog ib tug ntxhais muaj hnub nyoog lawm, tiam sis nws tseem tsis tau muaj txiv. Yog li ntawd hnub no lawv muaj ob peb tug sib yaum tuaj mus khawb cov ntsuag no. Kuv tub Hmoob Laj Xaus kuj tau caum lawv qab tuaj thiab tuaj nrog lawv khawb ntsuag nyob rau ntawm lub zoov no. Cov ntsuag xyoob ntawm no lawv khawb tau, lawv coj los saj seb iab los tsis iab. Yog tias tsis iab lawv mam li khawb. Txhais tau tias koog xyoob uas nyob ib puag ncig ntawm no, cov ntsuag uas nyuam qhuav tshwm ntawm moos av yeej tsis iab, txawm iab los yeej tsis iab heev npaum li cas. Cov ntsuag ntawm no lawv khawb tau, lawv muab tev, lawv muab coj mus haus. Yog tias iab lawv muab haus ib tom dej, hli pov tseg lawv mam haus tom thib ob. Dhau qhov ntawd lawm lawv mam li muab coj los haus xyaw nqaij los yog haus xyaw zaub. Cov ntsuag xyoob ntawm no nws muaj tso qab zib yog hais tias thaj xyoob twg yog tsis iab. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, peb ua neej tib neeg nyob hauv lub qab ntuj khwb no, tsis hais li tej tub tej ntxhais, peb txawm yog ib tug tub los peb yeej ua neej tawm tsau tsis pom tom ntej. Peb yog ib tug ntxhais los peb yeej ua neej tawm tsau tsis pom tom ntej. Tsis paub hais tias lub neej hnub no zoo es tag kis yuav zoo li qub. Tej zaum hnub no zoo tag kis twb phem los kuj muaj. Es peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, ib tsoom me tub ntsuag ntxhais ntsuag los yog ib tsoom me nkauj nraug, los yog cov niam txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, los yog cov twb ua neej txog nta los yog twb ua neej laus lawm, sawv daws yuav tsum ceev faj txog sawv daws lub neej, sawv daws txoj kev sib hlub, txoj kev ua neej. Peb ua neej nyob paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Hnub no koj khwv tau nyiaj pob loj, tiam sis tag kis koj twb khwv tsis tau ib qho hlo li los kuj muaj. Hnub no sib sib hlub, tiam sis tag kis twb sib sib ntxub. Hnub no tseem sib yuav tab sis tag kis twb ho sib nrauj lawm los kuj muaj. Peb ua leej tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, txoj kev ua neej tsis yog txoj kev ua si. Yog tsis ua zoo xav, ces peb txoj kev ua txij ua nkawm los yog txoj kev los ua neej yog txoj kev ua si xwb. Tiam sis sawv daws yog muaj zoo xav, lub neej no tsis yog ua si kiag li. Yog tsis teeb ua teeb cai los yog tsis los ua tib zoo xav, yus tseem muab txoj kev ua si ntaus ces yeej yuav lig rau yus txoj kev ua neej. Yus lub neej neeg, yav ntuj thaum ub cov laus hais tias nyob 120 xyoo, txog hnub tuag mas yog puv 120 xyoo. Tiam sis lub neej tiam 21, 2025 no tsis yog li ntawd lawm. Lub neej tsuas yog nyob txog 70 80 xyoo lawm xwb. Cov uas nyob nto 90 xyoo muaj tsawg leej kawg nkaus. Yog li ntawd peb txoj kev ua neej sawv daws yuav tsum mob siab ntso. Yog tau los sib yuav ua txij ua nkawm los ua lub neej lawm yuav tsum sib hlub sib pab kom tiag, txhawm rau yus txoj kev ua neej muaj nuj nqis nyob rau hauv lub ntiaj teb ua ntej yuav ncaim rov qab mus. Koj thiab koj tus hlub neb yeej tsis tuav tes rawv pem ntuj los thiab yeej tsis tuav tes rawv rov qab. Ib leeg yug los nyob rau ib lub tsev, nyias yug los nyob muaj nyias niam nyias txiv, nyias ib caj ib ceg Hmoob. Tej zaum tej tug twb yog Hmoob, tej tug yog Nplog, tej tug yog Hmoob yog Suav, yog Mis Kas. Yog li ntawd, koj txawm tau tus twg lawm los yog tus ntawd yog koj tus hlub, ces yeej meem rau siab ntso ua koj lub neej kom tawg paj txi txiv, muaj tub muaj ki. Koj yuav khwv puas tsav puas yam tshwj tseg rau koj tej me tub me nyuam. Koj tej me tub me nyuam nyob tom qab thaum koj ncaim mus lawm, lawv thiaj li tau koj tej qub txeeg qub teg coj los txiv peem ua lawv lub neej. Peb muaj ntau tus niam txiv uas ploj tuag lawm tseg tsis tau dab tsi rau tej tub tej ki ua lub neej nyob tom qab txom nyem. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, txoj kev xaiv txij xaiv nkawm tsis yog ib qho yooj yim. Yog li no thov hais rau peb ib tsoom me tub ntxhais tias nej hnub nyoog 15 xyoos nqis los xwb txhob sib yuav mog. Yog nej sib yuav me me nej yuav tau txoj kev txom nyem, nej yuav nrhiav txoj kev nyuaj siab rau nej niam nej txiv. Nej lub neej los yuav noj hno ntxuag kua muag. Yog tias ob leeg tsis sib to taub, yuav nkim lub sij hawm puas lub suab lub npe, yuav tau ua poj nrauj yawg nrauj, poj tso yawg tso, poj thim yawg thim. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, txoj kev yuav ib tug txiv thiab yuav ib tug poj niam tsis yooj yim. Lub ntuj tam sim no muaj cov neeg nyob tos noj lawm xwb, tsis muaj cov neeg uas xav khwv. Cov neeg uas yuav los qhib lub siab lug thiab yuav los loj npab ntsuav nrog koj khwv tsis muaj lawm. Tsuas yog muaj cov uas qhib ncauj lug qhib plab lug los nrog koj noj koj haus koj siv lawm xwb, ib tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd kuv hais rau nej cov tub cov ntxhais tias yeej meem mob siab ntso rau siab ntso rau nej txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, nej lub neej thiaj li yuav vam meej lawm yav tom ntej. Txhob muab txoj kev sib yuav me me coj los sib yuav ua li thaum ub tej laus, qhov ntawd tsis muaj qab hau rau nej lawm. Yog leej twg tseem taug txoj kev li ntawd, yog taug txoj kev yuam kev, thiab nws yuav ntsib txoj kev uas txom nyem lub siab ntxhov plawv kawg nkaus. Tsis tas li ntawd ib tsoom me phooj ywg, tsis hais li tub tsis hais li ntxhais, ib txhia tub los yeej muaj cov tseem ceeb thiab muaj lub cib fim zoo kawg nkaus, tiam sis nws yuav poj niam nws tsis muab lub pob ntseg mus xaiv, nws tsis muab lub qhov ncauj mus nug mas yuav, nws muab nws lub qhov muag mus xaiv xwb. Yog li ntawd nws thiaj li yuam kev tau tus poj niam los tsis mloog lus, xav li cas ua li ntawd, xav mus qhov twg lawm ces koj hais tsis tau. ces yuav nkim koj lub neej. Ib tug hluas nraug yuav ib lwm poj niam, koj yuav tau lub npe yawg nrauj, yuav tau lub npe yawg tso, ces koj yuav tau ib lub npe tias koj muaj ib zaug neej dhau los. Koj yog ib tug tub uas tseem ceeb muaj lub cib fim zoo, muaj txoj kev kawm zoo, mloog niam mloog txiv lus. Koj tsis lam ua dog ua dig, koj yog ib tug tub hais lus tseeb, ua hauj lwm kawg paus kawg ntsis, ua qhov twg tuaj nruab txha, hais lus qhov twg txaus yuav. Yog li ntawd koj yuav tsum muab koj lub pob ntseg thiab muab koj lub qhov ncauj mus nug, mus mloog koj mam li yuav. Tus ntxhais teb chaws hais tias pom zoo koj yuav, nws txawm tsis zoo ntau los nws yeej zoo me. Tiam sis yog koj muab koj lub qhov muag mus yuav xwb, tsuas zoo ntsib tus zoo yuav tsis laj tsis lig koj. Tiam sis yog koj mus muab lub qhov muag yuav xwb, feem ntau yeej ntsib tus uas los qhib plab lug noj thiab qhib ncauj lug noj, los yog los siv, los muab koj yuav ua qhev xwb. Yog koj ua tsis tau li nws hais, ua tsis tau li nws lub siab xav ces hnub ntawd nws yuav tsis yuav koj. Nws niam nws txiv yug kiag nws los twb hais tsis tau nws, ces hnub ntawd yuav lig koj, thiab hnub ntawd koj lub neej yuav poob qab. Me nyuam dav yuav tau tsis hneev, tus me nyuam tib neeg yuav tau tsis npe. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej cov tub cov ntxhais, xyuam xim txoj kev yuav txij yuav nkawm, xaiv txij xaiv nkawm. Thaum nej ua nkauj ua nraug nyob, koj yog nws tus hluas nraug, nws yog koj tus hluas nkauj xwb, nws twb khib koj heev, nws twb muaj peev xwm yuav ntaus tau koj, cem tau koj. Nws twb muaj peev xwm hais cov lus hais tias kom neb sib tso. Yog li ntawd thaum neb sib yuav lawm, ces nyuaj siab ntxhov plawv tseem yuav ntau tshaj qhov ntawd. Ces nws yuav siv cov lus uas hnyav tshaj thaum neb ua hluas nkauj hluas nraug, ces hnub ntawd koj yuav ua tsis tau, zam tsis tau. Ces thaum ntawd koj lub neej yuav mus tsis tau, plaub qaib yuav tsis ciaj ncaig. Es nej ib tsoom tub sawv daws cug lub pob ntseg los mloog. Cov ntxhais uas muaj yam ntxwv zoo uas yuav los nrog koj nyob tau muaj plaub yam xws li: Nqe thib ib, tus neeg mloog lus thiab khuv xim, txawj khuv xim, txawj mloog lus, txawj txaj muag, paub siab qis, paub txo hwj chim. Nqe thib ob, tus neeg nquag, tsis pw nruab hnub, tsis kwv tov kwv chim, tsis hais lus ntau. Nqe thib peb, tus neeg uas nws tsis txaj muag rau nws txoj kev khaub hlab, nws tsis txaj muag rau nws txhais khau tu ntawm nws txhais ko taw, nws tsis txaj muag rau nws cev ris tsho khaub hlab, los yog nws tsis muaj nyiaj siv. Nws yog ib tug neeg khuv xim, nws thiaj li tsis yuav txhais khau tshiab ces ris tsho tshiab, los yog nws thiaj tsis yuav tej khoom siv tshiab tshiab tas li. Zoo li xab maim no muaj cov lag luam nyob online ntau ntau, ntau li ntau, nws yeej tsis mus tshawb txog tej lag luam hauv uas yuav siv nyiaj yam tsis muaj nuj nqis los yog tsis muaj qab hau. Nqe thib plaub, nws yog ib tug neeg ua txhua yam hauj lwm, nws yog ib tug neeg cwb nyuab, los yog ib tug neeg uas tsis xaiv hauj lwm, txawm yuav tiv tshav tiv nag thiab yam hauj lwm nyuaj npaum li cas los nws yeej ua kom tau xwb. Nws yog ib tug neeg uas thum rau txoj kev txom nyem heev, txawm nws muaj txiaj xeeb khaub thuas, mob plab diav hau, yog mob tha ma das xwb nws yeej tsis xam maj yuav qhia rau leej twg paub. Nws yeej thum ua tes dej tes num kom tiav paus ntov ntsis. Nws yog ib tug neeg mloog niam mloog txiv lus, niam txiv hais li cas yuav li ntawd. Koj yuav lawm tus ntxhais no mus nrog koj ua lub neej, nws yuav coj tus yam ntxwv zoo li ntawd. Kuv thov hais rau nej cov tub tias, tus ntxhais twm zeej yog tus neeg twm siab. Yog koj xav ua lub neej tiag, tus ntxhais tus zeej 100 tus tsuas zoo li tsib tug xwb, 95 tug yuav tsis zoo. Koj ua tib zoo xaiv. Cov ntxhais tus zeej yog ntxhais niam thiab txiv, tus ntxhais tu siab yuav siab xwb. Nws yuav yuav yam twg, nws yuav ua yam twg los ywj nws lub siab. Tsuas zoo nws yug los yog ib tug neeg paub tab paub cai, los yog ib tug neeg txawj xav xav dav, ib tug neeg muaj lub cib fim zoo, ces tsis coj li ntawd. Tiam sis xuas ntau cov ntxhais tus zeej mas nws yeej yuav nws lub siab ntau dua. Yog nws yug los ib tug neeg tsis muaj lub cib fim zoo, nws mus poob rau tej phooj ywg tsis zoo, niaj hnub mus haus cawv haus npias, los yog mus pas tij mus noj qaub noj tej yam uas fum fem nyiaj txiag, los yog mus ua tej yam tsis muaj qab hau, nrov twg khiav twg, mus pem mus nrad, mus tod mus tid, ces koj yuav los los yeej yuav mus li ntawd. Ces koj yuav hais tsis tau, ces koj lub neej yuav poob qab, koj hais ntau nej yuav sib ceg sib ntaus. Thaum ntawd ces niam thiab txiv yuav muaj txoj kev ntxhov siab, ua mus ua tuaj nej yuav sib nrauj sib tso. Yog li ntawd peb ib tsoom tub hluas sawv daws, nej xaiv poj niam ua tib zoo saib, yog tias nej nyiam tus ntxhais tus zeej. Yog hais tias nws yog tus ntxhais tus zeej tsis muaj lub cib fim zoo, thov nej tsum tseg, es nej mus xaiv tus ntxhais kom muaj lub cib fim zoo. Txawm nws yog poj nrauj poj ntsuam los yog nws yuav ib zaug txiv rov qab los lawm los xij peem, koj mus ntsia tus ntxhais uas muaj plaub yam zoo xws li hais saum toj ntawd, koj yuav los ua koj lub neej. Tus ntawd yog tus yuav los pab tau koj. Vim rau qhov kuv pom ntau tus peb cov tub hluas tsis tseem ceeb mus yuav tau cov ntxhais tseem ceeb coj los ua neej tsis kawg puas kawg ntsis. Cov ntxhais uas tseem ceeb, muaj lub cib fim zoo, muaj plaub yam ntxwv zoo li hais los saum toj saum los nrog koj ua neej, tiam sis koj yog ib tug neeg quav qaib quav npas, koj yog ib tug neeg quav dej quav cawv, koj yog ib tug neeg nyiam phooj nyiam ywg tsis muaj qab hau, koj yog ib tug neeg uas tawm rooj tas li, luag muaj tshoob muaj kos noj, muaj plig muaj yam ub yam no, koj sib txhawj tias yog koj tsis mus ntshe luag yuav ua tsis tau. Ces koj sib tso koj tej hauj lwm tseem ceeb los yog koj tej tes dej tes num nyuaj uas koj yuav tau pab koj tus poj niam, koj tsis pab, koj sib tawm rooj tas li. Qhov ntawd yuav ua rau koj lub neej poob qis thiab koj tus poj niam ntawd nws yuav xav lawm hais tias yog nrog koj ua lub neej nqis mus, ntshe nws yuav yuam kev deb heev. Ces yog li no nws xum tsis yuav koj. Thaum nws rov qab mus txog nws niam nws txiv los yog nws hu xov tooj rau nws niam nws txiv, nws yuav qog tej kev phem kev tsis zoo uas koj ua ntawd rau nws niam nws txiv mloog, hais tias lub neej nws tus txiv yog tus quav qaib quav npas, quav dej quav cawv, pab kwv pab tij tsis muaj qab hau. Nws tsis saib txog qhov tseem ceeb thiab tsis tseem ceeb, nws tsis saib txog qhov uas muaj nuj nqis thiab tsis muaj nuj nqis, tsuas yog lawm tas li. Ua li no, ib tug niam tsev los yog ib tug txiv tsev, yog leej twg coj li no, lub neej mus tsis tau. Feem ntau peb Hmoob lub neej txom txom nyem, yog yuav muab hais txheej poj koob yawm koob los yog poj yawg, lawv lub neej yeej tseem yog lub neej ua liaj ua teb, ntov zoo ntov tsuag. Nyuam qhuav yog tsis ntev los no, 1990 los rau tam sim no, peb lub neej thiaj li mam li pib hloov pauv zuj zus, mam li los nkag siab txog tej kev lag kev luam, mam li los nkag siab txog txoj kev khwv noj khwv haus, haus kiab haus khw, mam li los nkag siab txog txoj kev khwv nyiaj, mam li los nkag siab txoj kev uas nyob hauv nroog. Txij li 1990 rau hauv los yog 95 rau hauv, peb Hmoob tseem ua liaj ua teb, lub neej pog yawg coj, niam txiv coj, tseem ua liaj ua teb, ua teb yeeb. Ib yim neeg twg mas twb muaj txog xya yim cuaj daim teb, nyuj twm qaib npua tshis mus rau tej tsiaj yug mas muaj yuav luag txhua. Tsis paub ua lub neej mus raws lub sij hawm, tsuas yog ua lub neej mus raws xyoo xwb. Ib xyoos twg mas kom tau ib txhab qoob, Ib xyoos twg mas kom tau ib thaj yeeb, ib xyoos twg mas kom tus niam tsiaj ntawd yug ib tug me nyuam, ib xyoos twg mas ib tug maum npua kom yug lawm peb zaj me nyuam no xwb. Ces ua lub neej zoo li no. Los rau niaj hnub tam sim no 2025, los yog txij li xyoo 2000 los no, sawv daws kuj nkag siab txog txoj kev ua neej, xyaum mus ua lag ua luam, tso qoob tso loo tseg, tso liaj tso teb tseg. Yog li no ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej los ntsia hais tias txoj kev khwv noj khwv haus ntawm lub neej ua liaj ua teb thaum thiab tam sim no nws txawv deb li cas, es nej los mloog cov lus no ua zoo xaiv nej tus txij tus nkawm ua nej lub neej txij hnub no mus. Es nej cov me ntxhais uas nej ho tau yuam kev lub neej los txhob tu tu siab thiab, es kav tsij los nyob tos tus twg tsim nyog ua txiv mam yuav. Tsis txhob txhawj txhawj, tsuas yog txiv neej ces yuav mus yuav ua nej lub neej yuam kev tshuav. Muaj ib tsoom me nkauj muam tub Hmoob Los Xaus zoo siab ntsib nej. Cov lus uas tham los no yog raug siab thiab no ces thov nias tuab tej rau tub Hmoob Los Xaus ua lus ua tsaug ntau.